Hola, buenos días chicos y chicas. Soy Marisa, monitora de cocina creativa en los institutos Blecua y Azara. Y con motivo del último día de curso, pues vamos a hacer una receta especial abierta a todo el mundo para que la podáis hacer todas aquellas personas que les interese este vídeo. La verdad es que es muy fácil, todo el mundo lo puede hacer, los materiales son súper sencillos y vamos a quedar de lujo. La receta de cocina es tarta de queso al microondas. Si te interesa, quédate con nosotros. La receta que os voy a enseñar es individual, ¿vale? Todos los ingredientes son para hacer un vasito. Un vasito. Ah, claro, que no sabéis cómo se va a hacer. Cada tarta va a estar en un vasito de cristal. Esto nos va a ayudar a ver el contenido y vamos a quedar muy bien. Vale, pues entonces los ingredientes, recordad que es para un vasito. Lo tendríais que multiplicar en caso de que fuerais más de familia, que me imagino que sí. Entonces, ¿qué necesitamos? Esa es la pregunta, muy fácil. Todo lo tenemos en casa, todo, absolutamente todo. Mirad, para hacer una necesitamos 4 galletas Marías, que las vamos a triturar, las vamos a escachar. Podemos usar una bolsita de plástico y un rodillo o una picadora. Pero bueno, en cualquier caso, limpín. Ya te veo ahí, dale que te pego, pim. Vale, después necesitaremos azúcar avainillada. Yo voy a coger 4 sobres, 4 sobres de azúcar avainillada. Muy bien. Siguiente, un huevo. Necesitamos un huevo. Esto es importante, chicos y chicas. El huevo ha de ser XXL, el más grande que haya. Un huevo, pero no pequeño, de los más grandes, que es lo más importante de todo. Vale, después necesitaremos también un yogur natural. Puede ser azucarado, puede ser también un griego. Si es azucarado mejor, porque así no tenemos que añadir más azúcar a la tarta. De yogur necesitaremos 2 cucharadas, solo 2 cucharadas por tarta. 2. Necesitamos también queso de untar, que nos vale Filadelfia o nos vale cualquier marca. De esto vamos a necesitar 3 cucharadas soperas. Vamos a necesitar también mantequilla, un poquito de mantequilla. La vamos a derretir para mezclarla con la galleta y para untar el vaso, para que no se nos pegue. Y para decorar necesitamos mermelada de fresa. Luego yo lo que le pondré, que lo veréis después, lo que voy a poner para decorar, para quedar todavía mucho mejor, para ser super cookies, lo que le voy a poner es arándanos. Pero claro, entiendo que no todo el mundo pues tenga la opción de tener arándanos en su casa. Entonces lo que sí que le podéis poner es media fresita o, bueno, lo que os apetezca. Vamos a ello. Empezamos triturando las galletas. He puesto las galletas en una bolsa de plástico y ahora las voy a triturar. Trituradas, las podéis triturar o escachar o pues eso, con un rodillo, pasándole un rodillo por encima, o lo podéis hacer con una picadora, como queráis, pero ha de estar así de picado. La reservamos. Así nos han quedado. Ahora vamos con la mantequilla. Ahí tenemos la mantequilla. Mirad, tenemos las medidas. ¿Veis? 25 gramos, 25 gramos, 25 gramos. Vale, pues yo he calculado que para 4 que voy a hacer, 4 tartitas, pues voy a usar alrededor de 50 gramos, o sea, 2 rayitas. 1 y 2. Lo marco, lo corto, lo llevaré a este recipiente y lo voy a derretir. Lo tengo en el recipiente, lo meto en el microondas, tengo que estar súper atenta porque no hay que meterlo mucho, simplemente lo que tenemos que conseguir es que se derrita. La hemos metido en el microondas. Cerramos y a calentar máxima potencia y le voy a poner 30 segundos. Mientras se derrite la mantequilla, en un recipiente vamos a poner un huevo. El huevo lo echaremos dentro, 3 cucharadas de queso, 3 cucharadas de las de sopa, 2 de yogur. Y los sobres. Vamos a ello. Tenemos el huevo. Vamos a batirlo. Vamos a añadir las cucharadas de yogur. ¿Os acordáis de cuántas eran? ¡Ja! 2 de yogur. Las tenemos y mezclamos. Ya lo tenemos batido y ahora vamos a añadir el queso.
el queso Filadelfia o queso cremoso. ¿Cuántas cucharadas? 3. Antes de que penséis, pero ¿cómo de llenas? ¿Grandes, pequeñas? Mirad, esta es una cucharada de sopa. Bueno, pues así, esta es la cantidad más o menos. Para que no nos queden grumos, sería conveniente que lo pasarais con una batidora o con unas varillas, pero yo creo que con una batidora mucho mejor. No tienen que quedar grumos, tiene que quedar una masa cremosa y toda del mismo color. Vamos a por la batidora. Batimos. Venga, yo os veo a todos, y a todas haciendo ahí en casa, batiendo con la batidora. ¿A qué le toca? ¿A qué le toca? Como cuando estábamos en clase. ¿Quién bate? ¿Quién bate? Venga, que le toca a Irene. O a lo mejor a Jesús. O quizá a Andrea. O Limpín. Bueno, seguimos, ¿eh? Mira, mira cómo está quedando. La verdad es que esto de hacer vídeos por las redes no es muy de lo mío, ¿eh? Pero no está quedando nada mal. Sigue, sigue batiendo. Añadimos los sobres de azúcar avainillado. Yo, como ya te he comentado al principio de este vídeo, he usado 4. Si no tienes sobres de azúcar avainillado, no pasa nada. Puedes usar otro azúcar, sí, otro azúcar, no pasa nada. 2 cucharadas soperas de azúcar normal y un pelín de esencia de vainilla. Yo creo que también la podemos evitar, que si no la tenéis no hace falta que salgáis a comprarla, no pasa nada. No tendrá ese punto avainillado, pero estará igual de rica. Hemos añadido el azúcar y batimos. Vale, pues vamos a montar la primera tarta. Como veis, tengo ya todos los ingredientes. Lo primero que vamos a hacer es añadir la galleta al fondo del vaso. Así como, claro, depende un poco del vaso que uséis, porque como el mío, mirad, el mío es más estrechito por abajo, pero bueno, con que cubra el fondo ya sería suficiente. Y entonces añadimos también un poco de mantequilla para conseguir una masa. Así, lo revolvemos. ¿Veis? Todavía la galleta está un poco seca. Pues vamos a añadir un poco más de mantequilla. Ahí. Ahora está cogiendo la fuerza. Así. Vale, pues esta masa la vamos a apretar para que quede en el fondo del vaso. Así, muy bien. También nos podemos ayudar con el dedo, porque los tenemos limpios, ¿verdad? Y tanto, nunca jamás nos hemos lavado tanto las manos. Y eso que en cocina nos las lavamos siempre antes de empezar. Bueno, ya lo tenemos. ¿Veis? Vale, ahora con los dedos untamos el vaso. Así. Un poco más. Ya lo tenemos. Muy bien. Y ahora vamos a echarle nuestro líquido. Lo echamos despacito para que no se nos levante lo que tenemos abajo, la galleta. Ahí. Mirad qué bonito, ¿eh? Queda súper bonito. Y ahora lo vamos a meter al microondas. Atención, hay que ponerlo a temperatura alta, a la más alta que puedas, simplemente como si fuéramos a calentar un vaso de leche, un vaso de colacao. Lo mismo, ¿vale? A la misma temperatura y 1 minuto. Dependerá un poco del microondas, pero yo calculo que 1 minuto tenéis bastante. Vamos a meterlo al microondas. Tenemos el vasito, nos lo llevamos al microondas. Lo metemos, cerramos la puerta. Ahí está. Y lo ponemos a temperatura alta 1 minuto. Ahí de nuevo tenemos el primero. Lo sacamos. A ver, vamos a colocarlo aquí. Aquí. ¿Cómo sabemos si está hecho? Ah, buena pregunta. Seguro que todos y todas lo estabais preguntando. Mirad, ¿veis la galleta? La galleta y nuestra mezcla. Pues sabemos que está bien hecho cuando lo tocamos así. Está blandito aún. Así que hay que volverlo a meter
30 segundos. 30 segundos. Después de 30 segundos, este es el resultado. Ahora sí está perfectamente cuajado. Mira, lo tocamos y está blandito, pero no suelta líquido. Ya está hecho. Pues ahora vamos a decorar. Bueno, pues ahí lo tenemos. Tenemos ya nuestra tarta de queso. Mirad qué pinta tiene. Tenemos la mermelada de fresa y los arándanos. Lo que vamos a hacer es cubrir la parte de arriba con la mermelada de fresa. Y una vez que la tenemos ya toda la parte de arriba cubierta, le voy a poner un arándano en el medio. Justo en el medio, un arándano. Si tuviéramos una fresa, pues la partimos por la mitad y la ponemos en el medio. O también lo que podemos hacer con la fresa es partirla por la mitad, le hacemos un pequeño corte y se lo ponemos al vaso, aquí, encima. Y esto ya es una receta de MasterChef, ¿eh? Viva los alumnos y alumnas del PIE, de los PIEs, Blecua y Azara. Vamos, chicos, chicas. Os invitamos a todos y a todas a terminar esta receta. También es importante que cuando la saquemos del microondas la dejemos reposar un poquito y la metamos en la nevera. La dejamos en la nevera un minutito o algo así para que coja más fuerza y no se nos desparrame la mermelada. Vamos a ello. Mirad qué bonita queda. Queda súper bien, ¿eh? Mirad, le he puesto el arándano allí. Y ahora la voy a meter a la nevera. Esto se come fresquito. Bueno, pues ya tenemos fresquita nuestra tarta de queso al microondas con arándanos. Y bueno, pues espero que al año que viene estemos todos y todas otra vez juntos. Ha sido un año un poco difícil esta última parte. Todos y todas nos hemos esforzado al máximo para seguir trabajando con vosotros y vosotras. Y de verdad, mucha fuerza y nos vemos al año que viene. ¡Vivan los PIEs! Hasta luego. ¡Buen verano!